Hello everyone and welcome back to the Learning French FR channel. In today's lesson, we'll be learning about a very important topic in French, colors. This is a vocabulary group used daily when talking about clothes, objects, vehicles, nature, or even describing personality in some idioms. In this video, I'll introduce 50 of the most common colors in French, from basic colors like to more advanced colors often found in fashion and design such as. I'll read slowly so you can listen, practice pronunciation, and memorize more easily. If you have pen and paper, please write down any new words you find useful. Let's get started. At first with some common colors. Rouge, rouge. Bleu, bleu. Vert, vert. Jaune, jaune. Orange, orange. Rose, rose. Pourpre, pourpre. Noir, noir. Gris, gris. Marron, marron. Blanche, blanche. Next, let's learn some extended colors we should know. Beige, beige. Ivoire, ivoire. Champagne, champagne. Blanc cassé, blanc cassé. Turquoise, turquoise. Bleu aqua, bleu aqua. Bleu marine, bleu marine. Menthe, menthe. Pistache, pistache. Vert citron, vert citron. Olive, olive. Framboise, framboise. Corail, corail. Cerise, cerise. Bordeaux, bordeaux. Mauve, mauve. Lavande, lavande. Violet, violet. Indigo, indigo. Prune, prune. Lilas, lilas. Fuchsia, fuchsia. Saumon, saumon. Pêche, pêche. Abricot, abricot. Moutarde, moutarde. Sable, sable. Ocre, ocre. Acajou, acajou. Marron chocolat, marron chocolat. Gris perle, gris perle. Cendre, cendre. Anthracite, anthracite. Doré, doré. Or, or. Argente, argente. Cuivre, cuivre. Émeraude, émeraude. Rubis, rubis. Saphir, saphir. Now let's learn one more time, listen carefully and repeat. Rouge, rouge. Bleu, bleu. Vert, vert. Jaune, jaune. Orange, orange. Rose, rose. Pourpre, pourpre. Noir, noir. Gris, gris. Marron, marron. Blanche, blanche. Beige, beige. Ivoire, ivoire. Champagne, champagne. Blanc cassé, blanc cassé. Turquoise, turquoise. Bleu aqua, bleu aqua. Bleu marine, bleu marine. Menthe,
menthe, pistache, pistache, vert citron, olive, olive, framboise, framboise, corail, corail, cerise, cerise, bordeaux, bordeaux, mauve, mauve, lavande, lavande, violet, violet, indigo, indigo, prune, prune, lilas, lilas, fuchsia, fuchsia, saumon, saumon, pêche, pêche, abricot, abricot, moutarde, moutarde, sable, sable, ocre, ocre, acajou, acajou, marron chocolat, marron chocolat, gris perle, gris perle, cendre, cendre, anthracite, anthracite, doré, doré, or, or, argente, argente, cuivre, cuivre, émeraude, émeraude, rubis, rubis, saphir, saphir. Finally, here is some example to use the color in French. The most we use color to describe, identify some things. Par exemple, cette voiture est rouge. Donne-moi le stylo bleu. Le canapé gris est très confortable. Elle a des yeux bleus turquoise. Une cuisine vermente. Or ask somebody and answers the questions. Par exemple, quelle est ta couleur préférée? Ma couleur préférée est le bleu. Tu préfères la chemise blanche ou la chemise noire? Je cherche une veste verte. Also, they have in some idioms with different meanings. Être blanc comme un linge. Par exemple, après cette mauvaise nouvelle, elle était blanche comme un linge. Être dans le rouge? Par exemple, mon compte bancaire est dans le rouge ce mois-ci. That's it for today's lesson on the lesson. If you enjoyed this video, make sure to like, subscribe, and stay tuned for the next lesson. Thanks for watching, and see you in the next video.